Dyna ni cyfeillion. Dyma y moment bwysig I digio am y eitem fawr iawn. Na? What? Ah, good day. Derek? Wow. Bats dwi wedi gweld. Come on. Whoa. Dyma un o cymdogion. Phew. Come on, Lawrence. Come on. Come on, spy mouth. Come on. Wow! Sbia! Dwi'm yn gallu gweld hyn yn glir, ond os dwi'n mynd I gochi hyn, mi wna I glaen hyn ac yn darganfod. Beth yw hwn? Oce ta, diwrnod nesaf rwan. Wel, dyma'r canlyniad ar ôl dwi wedi gweithio, neithio, ar y cylch neu y wheel. Ti'n gweld y rhan gyda wheel, mae'n ychydig bach yn rusty ac fall into pieces. Well, fell into pieces, I fod yn onest. Felly, yeah. Mae'n pechod maw, yndi? Ond, jyst ar y mwyn o roi syniad, dyma y shield ar gyfer y wheel. Wel, be dwi'n mynd I wneud o rwan, dwi'n mynd I trio rhoi arbrawf ar y cylch yma. Y peth I wneud, dwi'n mynd I rhoi hwn. Wedyn, dwi'n mynd I rhoi hyn, o'n hyn. Chdi. A wedyn, at y gilydd mewn hyn. A wedyn, mae gyda nhw, o'n hyn. Neu. Y beth i'w wneud yw, chdi. Mae'n ychydig bach yn anodd I fod yn onest efo chdi. Dwi ddim yn engineer neu aperiant o gwbl. Felly dyma'r peth disadvantage sydd gen I fi. Ond it's a hell of a good find, mae rhaid I fi deud.
O wel, y peth gorau i'w wneud yw, wel, jyst gadael hyn mewn un, dod o nôl at y gilydd, a wedyn, jyst ar ymwyn o'r roi syniad, dyma sut roedd y gylch yma wedi edrych cyn bo hir, a dyma ble dwi wedi digio. Wel, y newyddion dar ydy, mae y gwaelod yn sych. Ti'n gweld, dyma sut o mor pellta dwi wedi digio i fyny efo spad. A wedyn, dod yn ôl at y bocs oren, neu tu allan, oddi, bocs oren, dyma'r y cylch. Dwi'n credu y cylch a gyfer unrhyw vehicle neu a rhan gyda injan neu y contraction a gyfer injan. Yn gyfalus yn sych unwaith eto. Wel, dyna ni. Gobeithio nes ti mwynhau y fideo. Ond pechod Ond yn anffodus mae rhaid i fi dweud, mae rhaid hyn fynd i dump neu os dwi'n cadw hyn mewn hyn a wedyn brwsio hyn allan, ond os mae hyn dal mewn pieces, felly beth yw pwynt. Ond don't despair, fe plenty more to dig. Mae ganddyn nhw tipyn o rhyw mwy i digio fyny. Siwc dolog o gerben, mae'r darganfod o relics o gerben, norion reg i fod. Esgwrsodwch i fi, ro'n i'n siarad o'n garig. Mae'n dechrau ar y bwrw glaw. Most esig o sesiw. Fi slat. Ta-ta.